Und somit grüß di zurück bei, was hammer da? The Outer Worlds, genau. Ich bin halt e bissel deppert. Ich hab grad vor einigen Stunden meine wohl beste Alan Wake Episode gerendert und geschnitten. Und ich muss da offen und ehrlich so gestehen, es ist für mich eine Wohltat, dieses Spiel zu spielen. So, aber ich würd jetzt mal weggehen von e bissel Negativen, weil die letzten zwei oder drei Wochen hab ich eh net viel gebracht und das war doch schon e bissel zu sehr negativ, gell? Wir sind dort bei Terra 1. Wir müssen dort eini und müssen da irgendwas mit einer Druckerpresse machen. Fragen mich net was, aber irgendwas wird schon sein. Ja, wir sind in Terra 1 und wie du siehst, wir werden begrüßt von nichts. Also lauter Tote. Iconoclast. Die Munition nehmen wir mit, das ist eh logisch. Oh, das nehmen wir alles mit. Das nehmen wir mit. Leichtes Sturmgewehr, das werden wir ausprobieren. Die Munition nehmen wir mit, das nehmen wir alles mit. Bleiverstärkt irgendwas, ja. Körperpanzer. Bitmodul, was haben wir denn da? Untersuchen. Sicherheitsmeldungsentwurf. Ein Entwurfspapier für verschiedene Sicherheitsankündigungen aus der Zeit, als die Presse noch in Betrieb war. Die meisten wurden durchgestrichen. Geländer sind, gelinde gesagt, eine tolle Sache. Gliedmaßenersatz ist nichts für Setzer. Fördern wir Sicherheitsstandards am Förderband. Walzer tanzen? Bitte abseits der Walzen. Okay, passt, das nennt ma auch e bissel vorsichtig ausgedrückt, sind das die besten Sicherheitsvorkehrungen, die du haben kannst. Aha, der Raptidon, leichte Muni. Was haben wir denn da drinnen? Das da drin wird wahrscheinlich ein riesengroßes Paradies sein, gell? Oh, Werkbank. Stufe 20, Stufe 20, 74, 18, 74, 18. Ah. Stufe 16. Ich glaub, über die Stufe sind wir hinaus. Die zweite aber könnt ma zlegen. Ja. Plasmakarabiner. Ah, Stufe 13. Weg. Hallo? Ich siech en Cursor grad net. Gott, da. Da is er. Ja, es is halt, wenn's di mittlerweile schon wegen Kleinigkeiten aufregst, is es normalerweise eh gescheiter, wenn's du aufhörst. Stufe 17. Halten wir uns noch e bissel. Plasmakarabiner. Automag, geh, komm, Stufe 9. Wir verarschen. Spiel. Stufe 18, 251. Stufe 18, 251 können wir an zerlegen. Ja, können wir den auch gleich zerlegen. Is ja wurscht. Tüfteln. Ah, okay, das müssen wir freischalten. Na, gut zu wissen. Was gibt's denn da Gemoddetes? Magazin ändert den Schadentyp der Waffe auf Plasma. Genauigkeit. Das war jetzt da, den Waffen haben wir ausgerüstet, gell? Ja. Ja, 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 ja. Das merken wir uns. Aber nur heute und nur bis zu einer bestimmten Zeit, weil dann haben wir's wieder vergessen. Zum Decken wir. Stufe 16 70, Stufe 15 60. Die könne mer zlegen. Die hammer grad gemordet. Die tun mer weg. Ich glaab, mir lassen das jetzt amal so und marschieren amal weiter, weil sonst wird das da gar nix. Incoming! Down they go! Don't mess with us. Don't mess with us. Du sagst das. Das Dreimäderlhaus wieder unterwegs, ha? Lederhelm mit Schutzbrille. Oh, Medizin 03, cool. Nimm mit. Brauchen mer das? Wart amal ganz kurz. Audio. Ich tu das überall auf 60. Machen mer so. Ja. Mir speichern das jetzt da amal ganz geschwindibus und dann geht's schon wieder weiterus. Genau. Genau, sehr gut. Au. Ich muss immer wieder auf meinen Gesundheitszustand auch schauen, gell? Ja, die zwei Mädels kämpfen aber eh tapfer. Bist du deppert? Ah! Ich häng, ich häng. Aus! Wenn man sich nur die Hälfte der Spielmechaniken merken kann, gell? Weil nämlich. Hui! Hui! Aber ich werde alt, das ist eine gute Ausrede. Aufheben. Kronfeld-Agilitator, aufheben, gut. Oh, da hätten wir einen Verkaufsautomat. Ja gut, dann werden wir noch was verkaufen. Hihihi. Was will man verkaufen? Weiß ich nicht. Was gibt's denn? Nix. Warum? Weiß ich nicht. Pneumatischer Kolben. Kann man das für irgendwas brauchen? Im Prinzip ist das alles nur überflüssiges Gewicht. Oh. Wir sollten wieder mal aufs Schiff, ha? Was hältst du davon? Wahrscheinlich gleich viel wie ich. Nix. Ja, es ist unglaublich. Es ist unglaublich. Dankeschön. Also die Wildnis, da wollen wir nicht hin, wir wollen ja da weitermachen. Untersuchen. Schuster C. An die zuständige Abteilung. Ich, Caden Schuster, reiche hiermit meine offizielle Kündigung ein. Der Lieferdienst zur Terra 1 Druckereinrichtung wird damit schließen. Während meiner Dienstzeit habe ich etliche Beschwerden bezüglich der Gefahren auf diesem gesetzesverlassenen Planeten angemerkt, inklusive, aber nicht beschränkt auf: Erstens, den Befall meiner Nasenhöhlen durch unbekannte Insekten, der zu einem wochenlangen unbezahlten Krankheitsausfall führte, den bisher noch nicht erstatteten Verlust meiner Kleidungssätze durch die ätzenden Anteile der hiesigen Atmosphäre, die andauernde unablässige Aggression der lokalen Fauna, ein dauerhaftes Jucken und Husten in meinen Lungen, vermutlich durch das Einatmen von geringen Schwefelmengen, Eine ebenso dauerhafte Verdauungsstörung, die vermutlich aus einem Nährstoffproblem herrührt, da ich eine Fischallergie habe und man als Dienstleiter in Stellar Bay zu 95 % mit Fisch versorgt wird. Auf meine Beschwerden habe ich die folgende Antwort erhalten, die ich rundheraus als inakzeptabel erachte. Erstens, meinen verlorenen Geruchssinn betrachtete die behandelnde Ärztin als, Zitat, Glücksfall, weil du jetzt nicht mehr den Fisch- und Schwefelgestank riechen musst. Zweitens, meine Kleidung wurde durch Uniformen aus Stellar Bay ersetzt, die vom gleichen Alter und gleichem Säureschaden waren, ergo genauso zersetzt wie meine alten Sachen. Nach längerem Beharren erhielt ich die Dienste einer lokalen Jägerin, einer gewissen N. Ramrame Wentworth, die die gesamte Dienstzeit über alkoholisiert war und unentwegt unflätigste Ausdrücke verwendete. Viertens. Nach einer gründlicheren medizinischen Untersuchung lautete die Diagnose, ich sei von arbeitsfähiger Gesundheit, womit es mir besser gehe als einem Großteil der Bevölkerung. Fünftens. Nachdem ich auf alternative Lebensmittel beharrt habe, wurde mir stattdessen ein größerer Vorrat Toilettenpapier zugesprochen. Ach du Scheiße. Kannst du dich noch erinnern, wo die Leit das Scheißhäuselpapier in Tonnen gekauft haben, wo du dann hingegangen bist und dann hast du nix mehr drinnen gehabt an Scheißhauspapier, das ist das Gleiche. Nach dieser letzten Beleidigung möchte ich hiermit sagen, wer auch immer das liest, soll sich meinetwegen erhängen. Ach du Scheiße, die YouTube-Sprach 2000 irgendwas, ne? Oder seinen Ersatzwalzen, Tonerkartuschen, Bandersatzteilen, Schlüsseln, Stempeln, Schmiermitteln und was auch immer in diesen Scheißboxen lagert, beim Verrotten in der Wildnis Gesellschaft leisten. Hochachtungsvoll, Caden Schuster. Das ist ein sehr sympathischer Zeitgenosse. Ja, gefällt mir. Ach, Mädels. Oh Gott, ihr macht's mich fertig. Gut. Es könnte so schön sein mit nem flotten Dreier. Aber leider geht ihr mir tierisch auf die Eier. Okay, passt. Aus. Aus. Du traust dich was. Ah, der Spind, den können wir nicht durchsuchen. Wo ist eigentlich diese Druckerpresse? Die ist da oben. Aber da ja unser Hauptcharakter da also ein bissel die Neigung hat, ein bissel pennermäßig beinand zu sein, werden wir auch natürlich ins Scheißhaus gucken, wie du siehst. Edelstahlproduktion, gell? Nehmen wir als kleinen Kübel zum Auswischen. Ja, eh schon wissen. Was ist da drinnen? Nix. Aus dem Weg, ihr zwei. Oh. Das freut mich, wenn das der letzte von denen ist. Ja, schau dir das an. Jetzt haben die da a Jausen gefuttert und wir kriegen nix. Ey, weißt was? Alles brauchen wir auch nimmer mitnehmen. Da bist du wieder überladen und dann kommst du nimmer weiter und Banane. Oh, ja, sicher. Er hat gesagt, er nimmt nimmer alles mit, ne? Aber Hauptsach dann, wenn er zum Kühlschrank kommt, alles einstrafen. Bitteschön, Bit-Modul, bla bla bla, tiralala. Da haben wir eine abgesägte Schrotflinte. Schön. Ah, da, das ist a Muni, ne? Ja, leichte Muni, sehr schön. K.O.-Riegel. Nö. Den nehm ich nicht mit, den nehm ich nicht mit. Dazu bin ich auch nicht fit. Bit-Modul, Bit-Modul. Kriegst auch guten Stuhl. Adreno, Adreno. Kommst du aus San Remo? Terminal benutzen. Universal Defense Logistics möchte seine Angestellten daran erinnern, dass das Unternehmen nicht für die höchst bedauerlichen, aber wahrscheinlich häufigen Todesfälle in seinen Einrichtungen verantwortlich gemacht werden kann. Na bitte. Terra 1 Publications, eine Tochtergesellschaft von Universal Defense Logistic, Konto R. Rodriguez, verfügbare Nachrichten, Gefahrenklausel, Terra 1. Terrys Geburtstag. Nein, wir feiern Terrys Geburtstag nicht. Terry ist tot, Leute. Ich weiß, dass er hier auch mir etwas bedeutet hat. Aber sein vorzeitiges Ableben sollte uns allen als Mahnung dienen. Keine Mötter streicheln. Wir gehen. An alle Angestellten von Terra 1 Publications. Ja, die Gerüchte sind wahr. Wir gehen. Der Vorstand hat beschlossen, den Verlusten ein Ende zu setzen und ab jetzt von Terra 2 aus zu operieren. Gemäß unseren Evakuierungsanweisungen sollen wir auf ein Shuttle aus Cascadia warten. Sobald wir erfahren, dass unser Flug naht, machen wir die Einrichtung dicht, packen alles zusammen und schließen ab. Der Letzte macht das Licht aus. Bis dahin wird von uns erwartet, dass wir weiterarbeiten. Versetzungen sind sicherlich zu erwarten, aber das ist keine Entschuldigung dafür, jetzt nachzulassen. Wir haben noch immer Magazine zu veröffentlichen. Unsere Kunden sind begierig darauf, wie es mit Jägerin der Abtrünnigen Nummer 112 weitergeht. Helikon-Referendum Nummer 207, Gefahrenklausel, Terra 1. Jetzt wird's lustig. Vorstand der Halcyon Holdings. Öffentliche Verlautbarung 117 betreffend die Aktivierung der Gefahrenklausel für Terra 1. Mit dieser Verlautbarung, veröffentlicht am 12. Januar 2343, wird Terra 1 zum untauglichen Arbeitsplatz erklärt. Angesichts der feindseligen und aggressiven Tierwelt und der nicht vom Verzehr aufzubereitenden natürlichen Flora hat der Vorstand der Halcyon Holdings offiziell die Gefahrenklausel auf dem gesamten Planeten Terra 1 angewendet. Nach einem Evakuierungszeitraum von nicht mehr als 6 Monaten wird Terra 1 offiziell als Sperrgebiet betrachtet. Angesichts der einstimmigen Entscheidung wird jeder Konzern, der nach Evakuierungszeitraum der Geschäftsführung auf Terra 1 überführt wird, gemäß Halcyon 22.1 zu Strafzahlungen und im Extremfall zum Ausschluss aus dem Vorstand gezwungen. Also so funktioniert das. Alter, du wirst sogar schon gezwungen dazu. Na super. Und in Österreich dürfen se machen, was se wollen. Die Affen. Gut, was ist das? Ah, das wird der Ausgang sein. Egal. Ui. Wisst, es wird Zeit, dass wir wirklich wieder aufs Schiff kommen. Terminal benutzen. Tochtergesellschaft, Druckerpresse Nummer 6, Fehler. Drucker ist aktuell nicht betriebsbereit. Walzen einsetzen. Oh Gott. Systemneustart, Gerät ist jetzt betriebsbereit, ja. Und optional sollen wir da unten das Team wieder aussibringen. Ja gut, dann machen wir das. Ja, aber wo ist das Team? Warte mal, Tagebuch. Von Blut und Tinte. Optional, bringe Soras Team zurück. Ja, aber wo san die? Hä? UDL-Masken, meinst du, erfahren wir da irgendwas? Weißt du was, ich schalte das jetzt einmal so durch. Geruchsfilter, Ersatzwalzen. Verlassen. Okay. Hat uns natürlich wieder mal nix freigeschalten. Verbesserter Exo-Anzug, belüfteter Mark III Helm. Immer gut, immer gut, immer gut. Immer gut, immer gut. Nö. Bit-Modul. Untersuchen. Also, das haben wir schon. Ja, aber wo ist das Team, das Sora? Das ist da hinten. Da hinten ist noch was, schau. Kuckuck. Kuckuck. ruft's aus dem Wald. Es war so finster, auch so bitterkalt. Wir kamen an ein Häuschen aus Pfefferkuchen fein. Wer mag der Herr wohl von diesem Häuschen sein? Leichte Munition. Leichte Munition, das ist doch wie ein Hohn. Ja, aber wo ist die Mannschaft? Oder san die do gar net? I don't know, I don't know. Wir san do zum Scheißhaus gangen, wir san do her und san dann do uffa. Ja, aber wir haben das Terminal gelesen, wir haben uns do die Kästen angeschaut. Wir waren do herinnen, haben das Terminal entwendet und benutzt, genau, wir haben die Kübeln ausgeleert, genau, das is wurscht. Aua! Komisch. Wart einmal, ich hab do was übersehen. So, da bin ich wieder. Graham. Ja, aber wo ist die Mannschaft? Wenn ich das bloß wüsst. Wenn ich das bloß wüsst. Wachsen mir glatt Hängebrüst. Und bist du heut allein? Wird's masturbationsbedingt friedlich sein? Ah, da, schau, da is wer. Boah. Boah. Ich glaube, wir kommen dem Rätsel immer näher. Die hatten auch viel zu viele Späher. Ich glaub, die san alle übern heiligen Jordan gelaufen. Auftrag aktualisiert von Blut und Tinte. Spiel. Jetzt erklär ich dir was. Ich bin ein alter Sack. Du musst mir schon sagen, was du willst von mir. Da, ich sag das da. Wart einmal. Optional, bringe Zoras Team zurück, kehre mit der Arztausrüstung zu May und August von Neu zurück. Okay. Wisst, dass ich mich eigentlich schon gar nimmer auskenn. Das is. Alter, seid ihr wahnsinnig? Ich kann das alles nimmer tragen. Wie viel Kilo kann ich denn noch tragen? 7 Kilo. Buah, du bist ja heut wieder toll unterwegs, gell? Und dann scheißt du wieder an, wenn du überladen bist, hörst. Was is da? Evicted, na gut. Ja, sehr schön. Herzlich willkommen bei Evicted. Hier wird evicted, dass da die Gurgel evicted. Hatschi, Gesundheit. Ausscheißen sollt's euch. Wer bist du? August von Neu? Weißt du was, wir reden mit der May von Neu. Oder Neu von May. That was a hell of a soiree. Danke für deine Hilfe. Dann schaffen wir euch mal heim. Es geht doch nichts wie ein kleines Gemetzel, um das Blut in Wallung zu bringen. Seht ihr, war doch gar nicht so schlimm. Ich weiß nicht, weshalb ihr euch solche Sorgen gemacht habt. Es geht doch nichts über ein kleines Gemetzel, um das Blut in Wallung zu bringen. Tell that to the wounded. Their blood's flowing all right. Hey, we're still alive, ain't we? Graham was right all along. The truth shields us. The truth, yeah. And a healthy amount of .44 calibers. Dann schaffen wir euch mal heim. Would that we could. We ain't leaving our men behind, and they ain't moving on their own. Our medic has got our trauma kit, but we got separated. We ain't seen him in a couple of hours. Euer Sanitäter ist tot, aber ich habe seine Arztausrüstung bei ihm gefunden. Oh, fuck. Well, that's better than nothing. Thanks. We'll head out as soon as we're patched up. Kehre zu Graham zurück. Ja, sehr schön. Wir haben jetzt so ein bissel einen kleinen Ausflug vor uns. Wisst's was? Wir werden uns jetzt einmal in der nächsten Episode, wart einmal, wart einmal, bevor wir jetzt zum Graham zurückgängen. Bevor wir zum Graham zurückgrahamisieren. Ich hab ja da grad die Unreliable Innen. Ja. Jo, grüezi zurück auf der Unreliable oder Unreligiösen, keine Ahnung. Jetzt kannst du mal die Waffen wegtun, Mädchen, du bist kein Massenmörder. Impeccable timing, Captain. I was about to watch the latest episode in Halcyon Helen's thrilling serial adventure. Ich hab sie vermisst, die Ada. Sie ist ja eine so süße Maus. Navigationsterminal. Ich muss mich da wieder mal umschauen. Ich war da schon lang nimmer. Wie machen wir jetzt weiter? Wir werden jetzt einmal nix mehr machen. Diese kleine Episode, klein, fein und stubenrein, werden wir hochladen. Und in der nächsten Ausgabe müssen wir einmal uns mit die Waffen beschäftigen. Wir müssen da ein bissel was zusammenrahmen, ein bissel was herrichten. Wir müssen unser Friederchen wieder mal ein bissel auf Vordermann bringen, gell? Das Pappschal auswischen, weil wenn du so lang unterwegs bist und du kein Scheißhauspapier mehr hast, weil's ja im Dauerausverkauf ist, gell? Du kennst dich da eh aus. Du weißt eh, wie das ist, wenn man kein Scheißhauspapier hat. Wir können ein bissel Mensch ärgere dich nicht gegen uns selber spielen. Schauen uns dabei Fade Monde an, gell? Und Captain Hawthorne used to be more dashing. Danke. Naja. Ach, die Technik. Bovist. Und so werden wir genau wie die Sporen des Bovist vom Wind getragen und landen auf frischer Erde, in der wir neue Wurzeln schlagen. Adelaide. Na, das stimmt im Übrigen. So. Aufgezogen, aufgerotzt. Sam, die Robotereinheit wartet nicht. Die auf dem Gehäuse verzeichnete Seriennummer enthält Buchstaben Sam. Aha. Stehen lassen. Den Joker, der Fritz und der eine Beidlinger soll ja auch noch da sein. Egal. Wo haben wir jetzt eigentlich unsere Ausrüstung? BZW, alles was so Waffenwerkbank und die ganzen schönen Dingsbums angeht. Begrüße. Da haben wir die Werkbank. Warte mal, ich muss mich da ein bissel umschauen. Nein. Da haben wir die Werkbank, das ist der Antrieb. Engine 2 has been running hot lately. Captain, can you ask Parvati to check the coils again? Wo ist denn die Parvati? Hey, Captain. I got a thing I want to ask you. It's kinda big. Klar, was kann ich für dich tun? I was thinking about what you said afore, after we went to the Lost Hope on the Groundbreaker. I reckon you're right. I think I'm ready to stop fretting and fussing and ask Junlei to go steady straight out. And I'm thinking of doing it here, on the ship. Das ist süß. Kann ich helfen? I was kinda hoping you'd offer. The thing is, I can't ask her over like this. I mean, look at me. I'm all covered in engine grease and I ain't showered in nigh on a week. I smell like sweat most days and, well, don't look too close at my fingernails. I was thinking, hoping, we could stop by Groundbreaker for bath supplies. Kein Problem, wir können sofort gehen, wenn du magst. Auf der Groundbreaker gibt es eine Menge Geschäfte. Woran hattest du gedacht? Du siehst immer gut aus. Na gut. Kein Problem, wir können sofort gehen, wenn du magst. I mean, only if you're not busy. Or when you're heading through Groundbreaker for something else. You don't gotta change plans on account of me. Anyhow, next time we dock in Groundbreaker, let me know. 'Cause I wanna come with. Sie is ja so putzig. Gut, wie du siehst, wir haben auch schon wieder einen neuen Auftrag, und zwar keinen. Ah, das is. Okay, aber das kenne mer eh noch net freischalten beziehungsweise auffangen. Wir werden das nächste Mal unsere Ausrüstung a bissel. Bist deppert. Boah, wir müssen nochmal Aufträge abarbeiten. Ja, wurscht. In der nächsten Ausgabe werden wir uns ein bissel um unsere Ausrüstung kümmern, das haben wir schon lang nimmer gemacht. Ich weiß noch net, wie ich das dann mach. Ob ich dann gleich wieder auf e Mission geh oder ob ich mir Zeit nemm. Wir müssen ein paar, wie du gesehen hast, wir haben ja genug Aufträge. Ja, und ja, ich weiß net, wie lang das Spiel noch dauern wird. Es wird wahrscheinlich ein bissel länger dauern, eben, ja, du kennst ja das eh schon. Ich hoff, du hast halt ein bissel Spaß gehabt. Net so negativ wie das letzte Mal, die letzten zwei, drei Mal. Ja, es gibt halt auch Momente, wo ich mich mal ärger, gell. Ich kann halt auch net mal im Pausenkasperl spielen da und dann, ja, du kennst das eh. Bis zum nächsten Mal. Baba dabei.